Halo guys, jumpa lagi dengan Mas Garendi. Kali ini saya ngetrip sama Surya Bali dari Jepara ke Denpasar, menyusuri Jalan Dendles, Jalan Pantura dari Anyar sampai Panarukan. Tapi hari ini saya dari Jepara sampai ke Surabaya guys. Oke, ikuti perjalanan saya guys. Ya, apa yang kita temukan di jalan guys. Oke. Dengan Surya Bali gabung sama Surabaya. Yo masih kingko kanu nomor kuono. Dimun suaranya kok suara nasu tuh kan. Terima deh. Dikira suara nasu. Ya. Pak. Ya, buri. Langkung. Saya nggak buri. Gila, jenengan tak baca niki. Pripun? Nggih, partner. Diagem nih. Peken. Heeh, cetaudan, Mbak. Oh, nggih. Bikin bikin apa? Suasana terminal Jepara. Ya, udah, pas aja. Ayo, pas. Cioca dan ada play mineral guys. Ini bagian snack dan minum yang masih di terminal Jepara guys, Jalan Jepara. Dan mobil di terminal Jalan Jepara pasar jelas tiga pas servis non ekonomi Surya Bali. Banjir guys, Kudus banjir. Ini ada tanggulnya guys, jadi tidak melober ke ini kalau tanggul jebol banjiran rumah. Terminal Kudus, Terminal Jati Kudus. Suasananya sepi guys. Kosong, hanya tinggal ruko-ruko saja ini. Kita tinggal mampir ke agennya. Kalau tidak ada penumpang langsung lancar tancap lagi. Jadi mungkinan ada penumpang ini guys. Nah, gitu. Jam 4.25 meninggalkan terminal Kudus menuju Hati Seremban, Tuban, lanjut Gresik
Surabaya, Situbondo, dan Banyuwangi dan Pasar, guys. Paano po sa Jakarta itu saya naikin paling betul galak kenapa memberikan Perbatasan Rembang Lasem. Kita istirahat makan malam, guys. Makan itu Bandung. Makannya mie goreng, tempe goreng, tempe kerupuk. Ya, ini rumah makannya, suasananya, guys. Suasana di rumah makan Wahyu Utama Tuban, guys. Ya, rumah makannya lumayan bagus, cuman menunya kurang bagus, guys. Ya, ini kebetulan bus full seat sampai bangku cadangan juga full, guys. Ya. Ini istirahat sekitar 1 jam, dia akan lanjut lagi, guys. Tampak belakang ini kan juga asli di seberang, guys. Jalan Pantura Jawa Timur, guys, jadi penuh full truk ini. Kita sambil nunggu perjalanan kembali. Ya, ini kita melihat konvoi truk-truk Pantura ini. Ini yang membuat perjalanan tidak terlalu lancar, ya. Sudah jalan sempit, banyak truk, jadi agak lama perjalanannya, guys. Nah, ini truk-truk besar semua konvoi. Ini buat perjalanan dari Jepara ke Surabaya agak lambat. Ini bis masih mungkin sekitar 1 jam, guys. Kemacetan truk. Jarang bus, banyak truk, mungkin 80% nih. Udah mulai naik, penumpang udah dipersilahkan naik, guys. Lewat babat iki. Toten kok otak guys iki. Pakaian perkono macam. Iya. Aku sampai mulai iso awan puter balik langsung banget.
motornya kok suara nafsu tuh kan. Bener-bener mana ya? Dikira suara nafsu. Bener. Ya. Ya.